просим матушку игуменю Миланию о наследии старца древних отцов, современный опыт молитвенного дела. Σεβασμιότατοι, σεβαστοί πατέρες και γερόντισσες, αγαπητοί αδελφοί και αδελφές, ευλογείτε. Ваше Высокопресвященство, досточтимые отцы-настоятели, матушки игумени, благословите. Για να μην παραταθεί πολύ ο χρόνος της συνεδριάσεως, чтобы нам немножко сберечь драгоценное время нашего заседания, θα πω δύο λόγια σαν εισαγωγή και θα συνεχίσουν μετά οι μεταφραστές να διαβάσουν την ομιλία. Я скажу небольшое вступительное слово, а затем передам слово переводчикам, которые зачитают мой доклад. Νιώθω την ανάγκη να σας ευχαριστήσω για την τιμή που μας κάνατε να συμπεριλάβετε και εμάς στην ευλογημένη αυτή σύναξη. Я, конечно, чувствую необходимость поблагодарить вас за то, что вы пригласили нас к участию в настоящей конференции. Συγκινούμε που μου δώσατε την ευκαιρία να βρεθώ σε αυτή τη мартирική και ευλογημένη χώρα που ανέδειξε και αναδεικνύει πληθύν Αγίων ασκητών, ομολογητών και μαρτύρων. И я очень тронута тем, что мне предоставилась возможность оказаться в этой благословенной и мученической стране, которая явила и являет до сих пор сон святых подвижников, исповедников и мучеников веры. Και χαίρομαι που θα γνωρίσω έστω και λίγο από куда το ρωσικό λαό, που ο μεγάλος πόθος του για το Θεό υψώνεται στους ουρανούς, σαν τους υψηλούς τρούλους των ναών του. И я рада познакомиться, пусть и бегло, с русским народом, чье стремление к Богу достигает небес, как достигают небес высокие купола его храмов. Ο μεγάλος αυτός πόθος κατέφληξε και τις καρδιές των παλαιών πατέρων, που δούλεψαν και άφησαν θαυμαστή κληρονομιά, την ωερά και καρδιακή προσευχή. Это же огромное желание распаляло, разжигало и сердца древних отцов, которые оставили нам своим деланием чудное наследие, умно-сердечную молитву. Για αυτήν, αναξίως μεν, αλλά διευχών όλων των Αγίων, θα μιλήσουμε σήμερα. И они, пусть и недостойно, но по молитвам всех святых мы сегодня поговорим. Поступили вопросы, и я попрошу матушку Юлянию их огласить и матушку Миланию отвечать. Матушка, простите, сколько у вас сестер и как часто вы принимаете их для личной беседы? Проводите ли вы общие беседы, как часто, на какие темы? Από πόσες αδερφές αποτελείται αδερφότητα της Μονής και κατά πόσο συχνά έχετε δυνατότητα να κάνετε σύναξη και να διδάσκετε τις αδερφές κάτι και αν έχετε δυνατότητα τακτικά να δέχεστε κάθε μία αδερφή για μια συζήτηση, μια εξομολόγηση, μια ομιλία. Η αδερφότητά μας είναι 59 αδερφές. Наше сестричество состоит из 59 сестер. Καθημερινώς, για το θέμα της σύναξης, καθημερινώς την ώρα της πρωινής τραπέζης, И ежедневно во время утренней трапезы διαβάζουμε κάτι από έναν Άγιο Πατέρα. Мы читаем что-то из святых отцов. Περίπου για 10 με 1 λεπτά με 1 τέταρτο. Где-то 10-15 минут это чтение проходит. Και η σύναξη μεγάλη που μπορεί να πάει και μισή ώρα, μπορεί να γίνει μια φορά το μήνα. И также, как минимум раз в месяц, мы проводим такое общее собрание сестер, общую беседу. Επειδή οι αδελφές είναι αρκετές, И поскольку вы видите достаточное количество сестер у нас, δεν υπάρχει δυνατότητα για να μπορώ να τις βλέπω συχνά. у меня нет возможности всех видеть часто. Προσπαθούν τα μεγάλα τους προβλήματα να τα γράφουν σε χαρτί. Я прошу их
то, что их больше всего беспокоит, излагать мне на бумаге. Και διαβάζοντάς τα, καταλαβαίνω ποιο είναι το πιο επίγον και θα καλέσω την αδελφή σύντομα. И прочитав эти вот их записки, я принимаю решение, в какой последовательности какую сестру пригласить на личную беседу. Εάν δεν υπάρχει κάτι πολύ επίγον, τότε προσπαθώ τουλάχιστον στους 2 μήνες και τις νεότερες αδελφές ή τις δόκιμες και στον 1 μήνα λίγο να έχουμε μία συνάντηση. Но если чего-то особенно такого экстраординарного нет, то я стараюсь с каждой из сестер иметь личное общение, беседу хоть раз в месяц или раз в 1,5-2 месяца. Это же относится и к послушницам. А на какие темы вы проводите общие беседы? Οι συνάξεις έχουν κάτι συγκεκριμένο θέματα που μετά συζητείτε. Όχι, δεν έχουν συγκεκριμένο. Συνήθως πάλι είναι από ένα μεγάλο γέροντα που διαβάζουμε της εποχής μας ή κάποιον από τους μεγάλους πατέρες που έχουν θέματα για το κοινόβιο πιο πολύ. Στο τέλος, αν έχουν κάτι αδελφές να ρωτήσουν, ναι, τότε μπορούν να ρωτήσουν. Нет, у нас это проходит по-другому. Сначала бывает чтение из современных старцев-подвижников, в основном все, что касается жизни в общежительных монастырях, или кого-то из древних отцов общежительного монашества. И после этого, если у сестер возникают какие-то вопросы, затруднения, то мы это обсуждаем. То есть обсуждаем прочитанный отрывок. Благодарю. Следующий вопрос. Как следует молиться о тех сестрах, которые, будучи по много лет в монастыре, получив монашеский козырь, в настоящее время оставили монастырь, и даже кто-то создал семью? Надо ли за них молиться, и будет ли за них отвечать игуменя? Να πω καταρχήν ότι οπωσδήποτε η προσευχή θα είναι αδιάλειπτη για αυτή την μοναχή που υπάρχει περίπτωση να βρεθεί στον κόσμο και ακόμη χειρότερα αν φτάσει να βγάλει τα ράσα και να παντρευτεί. Ο πόνος θα είναι μεγάλος, είναι μεγάλος. В первую очередь я должна сказать, что, конечно, наоборот, должна быть сугубая, усиленная молитва о тех сестрах, которые оставили монастырь, ушли в мир, и если, так сказать, не дай Бог, и попрали свои монашеские обеты, как раз о них нужно наиболее усиленно молиться. Οπωσδήποτε, αυτή την μοναχή που θα φύγει από το μοναστήρι και είτε παντρευτεί και γυρίσει μετά πίσω στο μοναστήρι, δεν μπορείς να την αντιμετωπίσεις ή να τη δεχτείς με χαρά. Ну, скажем правду, конечно, если сестра оставила обитель и ушла в мир, а потом, может быть, вернулась опять в обитель, конечно, большой радости нам это не доставляет. Εκτός αν, συγγνώμη, όταν λέτε να γυρίσει στο μοναστήρι, εννοείται ότι μετανόησε και επιστρέφει. Но вы имели в виду молитву о тех сестрах, которые затем вернулись в монастырь, как бы? Которые не вернулись. Ναι, για αυτούς θα υπάρχει οπωσδήποτε πόνος και οδύνη και πολύ προσοχή. О них, конечно, надо скорбеть, надо их жалеть и особенно о них молиться. Больше, чем о других сестрах. Για το θέμα της ευθύνης που λέτε, что же касается ответственности, которую вы сказали, είναι αλήθεια ότι νομίζω ότι κάθε γέροντας και κάθε γερόντισσα κάνει τα αδύνατα δυνατά και να μπορεί να σταθεί δίπλα στην ψυχή και να τη βοηθήσει να συνδεθεί όσο περισσότερο γίνεται με τον Χριστό.
как вы понимаете, ответственность любого игумена, настоятеля, старца и любой старицы игумени состоит в том, чтобы сделать все возможное и даже невозможное для того, чтобы привести душу ко Христу и удержать ее рядом с Христом. Και επειδή αυτό είναι δύσκολο, η ευθύνη απέναντι στην ψυχή, είναι νομίζω υποχρεωμένος, η μεγαλύτερη υποχρέωση του γέροντα και της γερόντισσας να κάνει πολύ προσευχή και για τα παιδιά της, αλλά και για να φωτίζει την ίδια ο Θεός και από εκεί και πέρα, αφήνοντας τα παιδιά της στα χέρια του Θεού και κάνοντας η ίδια ό,τι είναι δυνατόν για να μορφώσει Χριστό μέσα στην καρδιά της, μετά νομίζω, μετά από μια τέτοια δουλειά, κανονικά δεν πρέπει να αισθάνεται ότι έχει εκείνη την ευθύνη που έφυγε η ψυχή από το μοναστήρι. Но смотрите, что получается. Не надо брать на себя, матушка говорит, бремена неудобоносимые. С одной стороны, игумен или игуменья должны в первую очередь молиться о веренных им душах. Во вторую очередь, а может быть в большую очередь, молиться, чтобы их самих Господь просветил, чтобы они не свою волю над этими душами творили, а творили Божью волю. И таким образом, когда у старицы или у старца есть четкое ощущение, что он вверяет в руцы Божии и молится по силам своим за веренных ему чад, тогда как он должен свою личную ответственность, он просит, чтобы Господь принял эти души и чтобы он их покрыл. Конечно, он огорчается, если что-то идет не так, но надо понимать, что старец или старица только ходатаи перед Богом за веренную им паству. Спасибо, Господи. Еще один вопрос. Какие часы и сколько отводится у вас на богословие в келье, и из чего состоит келейный правила монахи? Είναι άλλο αυτό που λέμε κανόνας και είναι άλλο η νοερά προσευχή. Значит, надо здесь различать то молитвенное правило, которое сестры совершают в келье, и, собственно, умную молитву, которая творится в келье. Όταν λέμε κανόνας, εννοούμε το συγκεκριμένο αριθμό των κοκοσχηνιών. Потому что, когда мы говорим правила, которые сестра в келье исполняет, это определенное количество молитв по четкам. Και εννοούμε τον χρόνο που αφιερώνουμε για να πούμε τους χαιρετισμούς, να διαβάσουμε Θεοτοκάριο, ψαλτήρι, Καινή Διαθήκη. И к этому надо прибавить время, чтобы вычитать положенные правила, то есть акафисты, молебные каноны, необходимые молитвы и так далее. Είναι και οι μετάνοιες, Не забываем о земных поклонах. Όπως και η μελέτη βιβλίων πατέρων. Так же, как и время, которое каждой сестре отводится для чтения Священного Писания и святых отцов. Ο χρόνος τώρα πλέον μετά για την καρδιακή και ευνοερά προσευχή, το Κύριε Σου Χριστέ ελέησόν με, γίνεται είτε πριν από τον όρθρο, είτε μετά τον όρθρο, είτε μετά τον εσπερινό, είτε μετά το απόδειπνο, αναλόγως η αδερφή σε ποια χρονική στιγμή είναι έτσι πιο έτοιμη η καρδιά της για να μπορέσει να δουλέψει το όνομα του Ιησού μέσα της. Время же, которое мы отводим для именно умно-сердечной молитвы, оно бывает обычно перед или сразу после утреннего богослужения, или перед или после вечернего богослужения, исходя из того, насколько сестра как бы духовно готова к этому подвигу. Υπάρχει χρόνος οπωσδήποτε να βρεθεί στο κελί. Есть время, которое сестра обязана пребывать в келье. Και όσο πιο πολύ έχεις βοηθήσει τον εαυτό σου να λαχταράει την προσευχή, τότε αυτός ο χρόνος είναι σίγουρος και μπορείς να καταφέρεις να προσευχηθείς και 1/4 και μισή ώρα και 1 ώρα. Да. И это может быть, то есть сестра может молиться в келье 15 минут, час, там, полчаса. Это все очень индивидуально.